Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Silvi Moda Nurahmi dari kelas 11 Perawat B. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas KDM dari Ibu Fitri. Saya di sini akan mempraktekkan tentang cara napas dalam dan batuk efektif. Alat yang harus dipersiapkan adalah hand sanitizer, tisu, masker, handscoon, dan 2 buah handuk kecil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sore Pak. Betul dengan Bapak Pari dari Silver? Iya betul. Sebelumnya Pak, kenalkan, nama saya Suster Silvi. Saya di sini akan melatih napas dalam dan batuk efektif pada Bapak, yang mana tujuannya adalah untuk melancarkan pernapasan Bapak. Apa Bapak mengerti? Mengerti. Bapak bersedia untuk dilakukan tes ini? Bersedia. Oke, kalau gitu saya akan menyiapkan bahan-bahannya dulu. Nah, pertama saya akan melatih Bapak untuk napas dalam. Bapak lihat saya. Pertama Bapak harus menarik napas sedalam mungkin. Tahan selama 3 detik dan hembuskan lewat mulut. Oke, siap? Tarik napas. 1, 2, 3, buang lewat mulut. Tarik napas. 1, 2, 3, buang lewat mulut. Oke. Bapak lihat saya, ikutin instruksi saya. Tarik napas, tahan 1, 2, 3, buang. Tarik napas, 1, 2, 3, buang. Tarik napas sekali lagi, 1, 2, 3, buang. Batuk Pak. Tapi keluarga. Gimana Pak? Udah enakan? Alhamdulillah. Alhamdulillah kalau itu udah enakan.